Космонавтика кунӗн тӗп ӗҫ-пуҫӗ паян, паллах, Андриян Николаевӑн тӑван ҫӗрӗнче, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шуршӑлта пулать. Унта мухтавлӑ ентешӗн сумлӑ ятне тивӗҫлӗ упраҫҫӗ. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ паттӑрӑн асӑну комплексӗпе космонавтика музейӗ кунсерен хӑнасене илӗртет. Уяв умӗн унта тулли мар мобилизацине лекнисен ачисем пулса курчӗҫ. Космонавтика музейӗнче экспонатсемпе кӑсӑкланса паллашакансем яланах пур. Шупашкарти 22-мӗш шкултан кунта ҫичӗ ача пулчӗ. Андриян Николаев космоса пӗрремӗш хут «Восток-3» караппа вӗҫнӗ. Тӗнче уҫлӑхӗнче вӑл тӑватӑ талӑка яхӑн пулнӑ. Виҫҫӗмӗш кунне кресло ҫумӗнчен вӗҫерӗнсе йывӑрӑш пулманнине туйса курнӑ. Андриян Григорьевич космоса икӗ хут парӑнтарнӑ. Пӗрремӗш вӗҫев хыҫҫӑн ӑна чаплӑ ЗИС 110 автомобильпе кӗтсе илнӗ. Вӑл унпа Шупашкарти тӗп урамсемпе ярӑнса тухнӑ. Ку машина 73 ҫул каялла кӑларнӑ пулин те вӑл паян та чупать. Музейри кашни экспонат паха та хаклӑ. Ҫак парта хушшинче пулас космонавт ларнӑ. Шкулта вӑл лайӑх паллӑсемпе ӗлкӗрсе пынӑ. Фельдшер пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах та унта тӳлевлӗ вӗренмеллипе шухӑшне улӑштарнӑ. Малтан вӑрман хуҫалӑхӗн техникумӗнче, унтан салтак хыҫҫӑн ҫар авиацийӗн училищинче пӗлӳ илнӗ. Кӗҫех вӑл космонавтсен пӗрремӗш отрядне лекет. Музейра Андриян Николаев пурнӑҫӗ ҫинчен каласа паракан материал, космосра усӑ курнӑ хатӗр чылай. Ачасем экскурсовод каласа панине тимлӗ итлерӗҫ. Пирӗн пата килни ачасем питӗ паха. Мӗншӗн тесен эпир ачасемшӗн ӗҫлетпӗр нумайӑшӗпе. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн пата нумай ҫынсем килеҫҫӗ. Аслисем килеҫ, ваттисем килеҫ, ветерансем килеҫ. А ачапчасем килни, шкул ачисем, ҫамрӑк ачасем та пирӗншӗн вӑл тата пахарах. Мӗншӗн тесен пирӗн пата килсен вӗсем кураҫҫӗ, мӗнле-ха пирӗн республикӑра ҫавӑн пек пысӑк паттӑр герой пур, пирӗн паттӑр пур. Вӑл икӗ раз космоса вӗҫсе кайса чапа кӑларчӗ пире те, чӑвашсене. И хальхи паянхи килнӗ ачасем вӗсене чӑнах та килӗшрӗ пуль тесе шутлатӑп каласа пани. Мӗн те пулин вӗсен пуҫӗнче, вӗсен чунӗнче юлать. Вӗренекенсем Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ пӳртре те пулса курчӗҫ. Кунта ҫиччӗн пурӑннӑ. Пӗчӗк пулин те вырӑн пурне те ҫитнӗ. Андриян Николаев пурнӑҫран 2004 ҫулта утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче уйрӑлнӑ. Вӑл ҫакӑнтах ӗмӗр канлӗх тупнӑ. Ӑна халалласа парк аллейи та йӗркеленӗ. Чӑрӑшсене кунта пулса курнӑ космонавтсем, паллӑ ҫынсем лартнӑ. Андриян Николаев кирек ӑҫта пулсан та ялан тӑван тӑрӑха туртӑннӑ. Кун пек экскурсисене эпир пӗрремӗш хут мар йӗркелетпӗр. Унччен те йӗркеленӗ, ку паянхи иккӗмӗш пулчӗ. Ҫавӑн пек ачасене килсе ҫӳремелле тесе шутлатпӑр, кӑтартмалла вӗсене. Уйрӑмах хальхи вӑхӑтра мобилизацине лекнӗ ҫемьесен ачисене вӗсене кӑтартмалла, хавхалантармалла, пулӑшмалла. Чӑваш ятне тӗнче шайне ҫӗкленӗ Андриян Николаев пулас ӑрусемшӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулӗ, пысӑк ӗҫсем тума вӑй-хӑват парса тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.